Tsopano ndikupatsirani nkhani za m'boma za lero pa 9 August 2024. Owerenga ndi Kizito Kachapira. Ndipo nazi nkhani za m'maboma, owerenga ndine Kizito Kachapira. Koma poyamba imvani mitu ya nkhani. Mwamuna wina dera la mfumu Mlonyeni mboma la Mchinji wasowa chochita ndi mwana wake wamtsikana yemwe akuti aulula zonse zomwe amachita atate ake. Ntchembere ina dera la mfumu Chimwala mboma la Mangochi yachimina itamangitsa banja ndi mwamuna wa mwini yemwe anakumanizana naye ku Ulongwe mboma la Balaka. Ndipo banja lina dera la mfumu Sadaraki mboma la Chiradzulu yachenjeza mkamwini yemwe wachoka taba nkuthawira kwawo mboma la Mulanje. Mwamuna wina dera la mfumu Unyolo mboma la Mzimba wayimika m'manja mwamba kuti mitala ya mulaka akazi ake awiri atamukuntha mkulu yokolapitsa anthu akuona pa msika. Mwamuna asadachitire mwina koma waganiza zongotulusa, koma mkazi watsopano iye wabweretsa phokoso kuti abwerere kumudzi kwawo. Mkulu waseketsa anthu akupempha kufuna kwabwino kuti amulandire mkazi watsopanoyo ngati akumufuna, ndipo auza anthu am'madera athanaeli ndi Kanjuchi. Pomwe dera la mfumu Siwande boma lomwelo la Mzimba, mwamuna wina waona polekera anthu atammenya dzolimba chifukwa chochita zadama ndi mkazi wawini pa laini inenu pa nyumba zophatikizana za palende. Anthu amadera Chengautuwa Luwinga akuti asangalala kuti mwamunayo amajayira ndipo wakhala akuchita izi kwa nthawi yayitali. Ndipo nkhaniyi yafalikira mpaka nakukaning'ina ku Luwinga ndi madera ena. Ndipo kwatanaere mkulu winanso analaula apongozi ake atafika pakhomo pawo pomwe anatulukira ali kosamba, ati kukhala ngati mwachinyamata kapena mwachizungu, pomwe akuti sadavale modzipatsa ulemu. Apongozi m'malo mwake anadukiza kumacheza ndipo anabwerera kumudzi kwawo. Anthu ambiri amuchenjeza mkuluyo ndipo amudzudzula kuti zinthuzi zili m'balo wake ochitira. Mwamuna wina dera la mfumu Mlonyeni mboma la Mchinji wasowa chochita ndi mwana wake wamtsikana yemwe akuti aulula zonse atate ake akhala akuchita mayi ake akachoka. Yemwe atitumizira nkhani yati makolo ake amtsikanayo pokwiya ndi khalidwe la mwanayo akuti amawasowetsa mtendere anayitana mayi wina wa mvula zakale kuti amulange mtsikanayo apo bi angopita kwa agogo. Mtsikana anavomereza za malangizowo koma akuti akonzeka kuchoka pamudzipo, koma achenjeza kuti asiye atavundula madzi nkuulula zonse zomwe akhala akuchita atate ake mayi ake akachoka pamudzi. Pomwenu mukumvera nkhaniyi, mkuluyo wasiya kaye nkhaniyi ndipo wangomukulunga pakamwa mwanayo kuti ayitule kaye pansi nkhaniyi. Mkuluyo akuidziwapo nkhani pomwe waopseza mwanayo kunena kuti ngati samutenga bwino mkuluyo akhala ali pambalambanda. Ili mdera lomwelo la Mlonyeni mikoko yogona komanso anthu ena ayitanitsa kubwalo banja lina kuti alawula mudzi pa zomwe achita pamudzipo padachitika maliro. Pamudzipo mkoko wina unamwalira ndipo mafumu anawalozera malo oti akayambe kukumba manda. Koma zodabwitsa anthu amderalo kuti akubanja anakanitsitsa kwa mtuwagalu kunena kuti anawalondolera pena, ndipo akuti ayi, pomwe analondolerapo panayandikira kwambiri ndipo pomwe panali mtumbira wa mayi wina yemwe akukhulupirira kuti anali pa ubwenzi wa nseri ndi malemu. Kwa Mlonyeni nkhani inafalikira mpaka na madera ambiri ndipo anthu ena akuti anthuwo akuzunguza mitu ya anthu ambiri. Nkhani yafalikiranso monga kwa Mkanda, Kaziuzu, Kaligwazanga komanso Kambadeka. Ntchembere ina pa banja kwa Mwenda dera la mfumu Chadza mboma la Lilongwe ayiyamika chifukwa chothetsa banja ndi mwamuna wake atampezerera mkulu yakuchita zadama ndi mwana wobereka yekha. Anthu ambiri makamaka kwa Phazo ayamikira kwambiri ndi mayi kuti ndi amayi ochepa omwe angachite ngati izi. Izi anthu akuyankhula poganiza kuti amayi ambiri amati akusamalira banja. Anthu atasonkhana zikwanje ndi dzipika zili kudzanja kuti ankong'onthe mkuluyo akuti anasomphoka mpaka nakuthawa. Dera lomwelo la mfumu Chadza koma kubunda mayi wina wakhumudwitsa anthu ambiri chifukwa akuti akhala akuseweretsa kamnyamata kena mwakakopa kuti azichita nako zadama. Ntchembereyi akuti imadziwika nkugwira ntchito pamalo ena koma molimbika kwambiri, koma mbiri yake adatsopano. Nkhani yadzetsa kusemphana chifukwa ambiri akuyikira kumbuyo kuti mayiyo akadangomukuntha, pamene ena akuti ayi, mayi anamuchita chipongwe ndipo onse amene anachita chipongwewo ali m'manja mwa zachitetezo. Kumvera nkhani za m'maboma kuchokera kuno ku Radio 2 FM. Popitiriza nkhanizi, ntchembere ina yochokera mdera la Chimwala mboma la Mangochi ya Chimina itamangitsa banja ndi mwamuna wa mwini yemwe anakumanizana naye ku Ulongwe mboma la Balaka. Yemwe anatitumizira nkhani yakuti mayiyo anakumana ndi mkuluyo koma osadziwa kuti anasiya mkazi wake mboma la Lilongwe, ndipo zokonzeka zinachitikadi mpaka anamangitsa banja mpaka nakuyiwala kumudzi kwawo ku Chimwala. Nkhani za mkuluyo anayatanunkhiza ndipo anafika kumududa mwamuna wake, ndipo zinali zamanyazi kuti mayiyo anangotsala khuma. Izi zachitika pomwe mwamuna winanso naye wachita manyazi akulu ndi alomwelo la mfumu Chimwala atapezeka ndi mkazi kwa mwini mgolowera m'munda. Mwini mwamuna anatsanzika kuti akupita kumagulu, ndipo mbuyo muno mkuluyo anatsanzika ana ake kuti mayi awo akafika adziti anapita kotentha makusa. Apa mayiyo atamaliza kugula ndiwo zomwe akuzitcha kuti ana akakwane, anadabwa kuti mwamuna wake anthu ena anamuwuza kuti ali kumunda. Kunali gule ndipo anthu ano apirikitsa komabe ali mbulanda. Ndipo banja lina kwa Namathika, dera la mfumu Sadrak mboma la Chiradzulu, lalembera kalata kwawo kwa mkamwini wina mboma la Mulanje kuwachenjeza kuti mwamunayo adzapereke zovala zomwe anaba pamudzipo nkuchoka ngati akufuna zamtendere. Omvera, nkhani zina kusowa poyambira chifukwa mkamwiniyo anapeza banja mderalo kuchokera kumudzi kwawo mboma la Mulanje, koma wadziyipitsira mbiri atachoka ataba zovala monga za ana komanso zovala za mkati. Izi anachita mkazi wake ali kugwira ntchito ku dera lina ncholinga choti adzithandizana kuti mkuluyo pa ntchito zina, chifukwa choti mkuluyo ntchito anali atasiya. Nkhani yaziziritsa nkhongono anthu ambiri kuphatikizapo akamwini anzake, ndipo amulembera kalata kuti achite chilungamo ngati akufuna asakumane ndi malodza. Mwamuna atafika mderalo anapitiriza kumagwira ntchito zake zomwe amagwirira ku Blantyre, koma pa zifukwa zina anawayimitsa ntchito. Atabwerera pakhomo pa mkaziyo kuna mathikoko, mayiyo anayambanso kaganyu, ndipo mkuluyo ataona kuti izi sizikuyenda bwino anathawira kumudzi kwawo, koma ataba katundu osiyanasiyana monga ziwiya, zovala ndi zinthu zina. Mphekesera yamupeza kuti anthu akumufunafuna, ndipo mkuluyo akuti wasamukira mdziko la Mozambique. Pomwe kwa Khwethemule mboma la Thyolo kunali mpungwepungwe pomwe anthu a mderalo analetsa kuti zovuta za malemu mkulu wina asaziyike mdera lawo. Kumapeto anthu anamvana chimodzi, koma kunali ndithu mkulirano ati pokwiya ndi zomwe ati malemuwo anachita za upandu adakali ndi moyo. Mikoko yogona komanso zachitetezo anakhazika pansi anthu a mderalo poganiza kuti womwe akuwadandaulawo kulibe, koma ananenetsa kuti zikupereka phunziro kwa anthu ena a mderalo. Omvera, kuti Khwethemule inavuta pomwe anthu amalimbirana chitanda kuti asayike mdera lawo. Za nyengo, kuli mphepo ndi mitambo yapatali-patali komanso mvula ikugwa madera ena mchigawo chakumpoto siku uno ndi mawamawa. Masana nyengo ya mphepo ndi mitambo yapatali-patali idzapitirira komanso mvula idzagwa madera ochepa mchigawo chakumpoto. Mphepo yamwera kuyembekezeka kupitirira kuwomba mwamphamvu pa nyanja ya Malawi ndi nyanja zina, ndipo chiyembekezo idzasiya kuwomba pofika Lachisanu pa 11 Oktoba. Wonse ogwiritsa ntchito nyanjazi kuphatikizapo asodzi akuwalangiza kukhala tcheru. Lachisanu tiyembekezere nyengo ya mitambo, mvula kudzagwa madera ena mchigawo chakumpoto. Pomaliza nkhanizi, nayinso mitu yake. Mwamuna wina dera la mfumu Mlonyeni mboma la Mchinji wasowa chochita ndi mwana wake wamtsikana yemwe akuti aulula zonse atate ake wakhala akuchita mayi ake akachoka pamudzi.